Les petits détails des plus grands films, bienvenue dans Aviez-vous remarqué? En plus de nous raconter une magnifique histoire d'amour, l'entraînant et émouvant La La Land nous a donné envie de danser et de mettre un peu de musique dans nos vies. Un film qui, entre autres petits détails, rend une multitude d'hommages au cinéma en général et aux comédies musicales en particulier, des secrets qu'on place pour vous sous les projecteurs, alors en piste. Et tout commence dès l'impressionnante scène d'ouverture qui fut tournée sur un authentique tronçon de route près de Los Angeles. Dans cette scène, au moment où on descend vers la voiture de Ryan Gosling, on peut entendre une présentatrice radio parler d'une gagnante de 3 Oscars, notamment pour Shakespeare in Love. C'est un petit clin d'œil à la costumière Sandy Powell, connue également pour son travail sur Gangs of New York ou le récent Cendrillon. Toujours dans cette scène, mais juste avant que la musique ne commence, on peut entendre à la radio un extrait d'une musique utilisée dans le premier film du réalisateur Damien Chazelle, Guy and Madeline on a Park Bench. Le film a d'ailleurs droit à un autre clin d'œil lorsque Mia et Seb se baladent dans les studios et qu'une affiche géante de Guy et Madeline passe juste derrière. Juste avant, lorsqu'Emma Stone montre la fenêtre visible dans Casablanca, on peut s'apercevoir que le magasin juste en dessous vend des parapluies, clin d'œil au parapluie de Cherbourg, grosse référence de La La Land et autres grandes comédies musicales. Le film a d'ailleurs de nouveau droit à un hommage dans la scène de rêve à la fin, où le couple danse à côté d'une station essence blanche aux bandes rouges que l'on avait déjà vu dans le classique français, puis lorsque Mia écrit sa pièce et que l'on peut lire que son personnage se nomme Geneviève, tout comme Catherine Deneuve dans le film de 60 ans. Avant de s'engouffrer dans un nouveau tunnel de référence, sachez pour l'anecdote que Ryan Gosling joue bien lui-même du piano dans le film, ou encore que c'est bien la voix d'Emma Stone enregistrée en live pendant le tournage, que l'on peut entendre dans la scène de l'audition ici. Retour aux références donc, La La Land est un film teinté par l'âge d'or du cinéma américain, et ce n'est pas une surprise d'en retrouver des petits bouts par-ci par-là. En plus de la fenêtre évoquée juste avant, le cultissime Casablanca se retrouve notamment dans la dernière scène, similaire, et est rappelé sur le mur de la chambre de Mia, avec l'énorme visage d'Ingrid Bergman. L'épilogue fantasmé du film est quant à lui gorgé de références, en plus d'être un direct hommage à la fin d'Un Américain à Paris, avec sa capitale française de carton-pâte et ses danseurs reprenant le polo noir de Gene Kelly, on aura aperçu un petit garçon et son ballon là, clin d'œil au film Le Ballon Rouge, quand l'horloge indiquant minuit renvoie bien sûr au Minuit à Paris de Woody Allen. L'image de Mia se faisant maquiller devant l'Arc de Triomphe avec des ballons rappelle le cliché d'Audrey Hepburn pour le film Drôle de Frimousse. La danse du couple sur un fond étoilé renvoie à une scène similaire dans Broadway qui danse avec Fred Astaire, quand l'idée des danseurs s'envolant dans le ciel rappelle le film La Belle de New York ou La Belle au bois dormant pour les fans de Disney. Bien sûr, le lampadaire dans cette scène est un appel du pied malin à la fameuse scène de Chantons sous la pluie, quand le groupe de filles aux robes colorées sortant en soirée rappellera aux connaisseurs le Sweet Charity de Bob Fosse. Pour en finir avec cette scène, on s'est aperçu que le décor dans lequel les danseurs évoluent est le même que celui que visitaient Emma Stone et Ryan Gosling au début du film. En plus de toutes ces références plus ou moins subtiles, on aura pu noter que la danseuse au hula hoop au début est Anna Chazelle, sœur du réalisateur Damien Chazelle, quand la cliente mécontente du café est la propre femme du cinéaste Olivia Hamilton. Enfin, rappelons évidemment que La La Land marque la 3e collaboration de l'excellent duo Emma Stone-Ryan Gosling, après Crazy Stupid Love et Gangster Squad, mais ça bien sûr, vous l'aviez remarqué, non?